Nakuro bukurok ang tini engka Thursday 8 tarik gelayo Subzonal Development Officer ni eko narowai tongthai guest house o form jomarna phaimani ang phungni 8 taon nongkharga Isram gondoni sime oro khumlum jora oro thik 9 taw sopaikha phiaba om haike borok man phaika wam subimaya asuk borok bang sogan hnoi salabai brui judi line om haike lekha kangke prai ang 600 700 jonan ulklogo kalaikna tai ayang ani sai ulklogo tai koijona jani bangi tongkha abo tai hisab krikha ayang nuholiya thangi bunai manliya hain bagai ang jotono sanani muchungman ke haisi je tarik to 17 tarik jora tongkhuba olor nai hnoi phaine rok norok kisa phaine ni hingangke daktiriui thangna hingangke phungni 6ta rogono norok sokbaine nango tabok anero saro 10 ta kai tongo piabo office tabo khulokja gya oro saro omo 11 tan jimise borok kagoz joma nanai hingke norok judi dakti riui thangna musung hingke kasal rokni phaine rok bo akorok tongano norok phungni 6ta rogono oro sokphaiei nasingi tongmana nangai hayake kagoz riui thangna ni abo kono din সম্ভবইয়া tai phaikangke norok mahai khaidi tabok to belaini satung gutung kha oro bufang tolabo grei norok phaitei tui botol tui phaimano tui gabangke engke sati tui mano tai phaipro to phungo phaipro to ri gutung rok chumui phaiano abo dana ni bagai kisa bag rok tui khangke janai tangi himala oro tai sangken seng kungmani bagai omo makhulok naikha kamsleri gutung engke abo haike norok phaimano ta sati tu budi tui botol tu budi tai bag norok bag khaijaknai haikaba tuijangnai om haike goimano norong ri kutung rok dajangnai tai kagos file rok dajangnai tai asike line kolok mo koitao jani ri nogo ki filiman abo kun din mo saimia tabuk tai nge norok je phaya kurok norok tabuk attaring ulo jernai rok norok mo haike phaimano 9টা 10টা রক থাঙ্গা নঙ্গাঙ্গেলে পাইলাইখা আবো তাই কোনো সাইমালিয়া হামবায়া কোন